Haino hai hostel kotok soroi thimani hai kotor kok makasai faika sidai thanani bisingo khobjaknai chachu bazani shantikali ashramni hostel koktmao saiman kha srangsalni sanjani dam char jorao hostelni rumono kotok sorojak kothai manmani koktma thainyai cheraini mung sanja deborma class 8 poriwi tongo kok kasai faika bini mungui rang sabaimano kitingui no buphabai bujagui kok kasai faika bini mungui rang sabaimano kitingui buphabai bujagui kisa lachijakmani bo tongo hinei tamni pherbai thৈকা kebo siafano sidai thanani police party thayo thangi cheri naimani gamsabai silin feno khachijak manmani saksakno thৈকা haneino thaklaijak kha aboni olobo cheri naijaknai hini saka thanani barja manjak officer ar jamatia tini जों kaisa information mamani aro jini hospital ni chachu bazar PSC hospital ni kaisa information maka kaisa student brought dead haite pheje kha ni sino information roka hani bai sing ma phaikaro Wacha time rogono information maka जों information maka around 8 PM roko maka ho thainya ni bung gatam thainya ni bung ke sanja deborma bo hostel tongmani bo hostel tongmani kheme ane Santikali Ashram Hostel bo class 8 pore wi tongmani bo bai ke abo party mung khana bo bai nang ni mane inquiry khaina mane bai bo bai nukjak जों सिनि जे जों नायनाय माने सिनि इनभेस्टिगेशन नि फैक्ट्री के बो गामसा बाय खालि खासिगै सिलिं नि कायसा काटबो गामसा बाय खासिगै बो साकसांग न फिमा हाय क्लाइ नुजाखा ठीक सारनि बो आं PSI रजाक माने जाना bo PS आं सिदाय PS